Le monde a débranché ses lumières inutiles. Les écrans sont muets, les satellites fragiles. Les villes ont perdu leur pulsation de métal. Et l'homme entend enfin le vrai bruit du silence total. Plus un seul téléphone au fond des mains fébriles. Plus de voix numériques dans les chambres serviles. Seulement des regards perdus dans l'obscurité. Et le froid d'être seul face à l'immensité. Mais quelque part debout dans une gare déserte, un violon s'éveille au milieu de l'alerte. Comme un cœur obstiné refusant de mourir, comme un feu minuscule empêchant de partir. L'archet tremble un instant comme une main blessée, puis déchire la nuit d'une plainte insensée. Soudain les humains relèvent lentement leur visage noyé sous les cendres du temps. Le violon sait parler aux blessures profondes, aux enfants sans sommeil, aux naufragés du monde. Il connaît le langage oublié par nos voix, celui qui fait pleurer même les hommes sans foi. Il raconte la guerre et les mers qui tombent, le parfum de la terre au bord des vieilles tombes, les amours qu'on enterre en serrant les poings nus, et tous les mots sacrés que nos lèvres taisent plus. Quand les réseaux s'effondrent dans le ventre des villes, quand les hommes ne sont que des ombres immobiles, le violon reste là brûlant comme un flambeau, avec ses quatre cordes plus fortes que les mots. Le violon hurlera quand le monde sera sourd, quand les cœurs creveront sous le poids de leurs jours. Il fera saigner l'ombre au milieu des ruines comme un dernier soleil au fond des nuits assassines. Le violon criera pour les âmes qu'on enterre, pour les rêves brisés sous les machines de fer. Et même sans réseau, sans lumière et sans roi, sa musique ira là où l'homme ne va pas. Il y a dans son bois des tempêtes anciennes, des sanglots enfermés depuis des siècles de haine. Chaque corde ressemble à un air mis à nu qui vibre sous la main des vivants disparus.